Naza khani sida matheiluingaimana. As. Chuivang dawa. As, machilu. Ning chailāka. Yo. Awon na pāwai de. Khiwuivang i pākida, na pā kapā maningla. Awon na kachangkhatla. Ina hena re. Nali ina ngasāsāmaraola. Nathum kathā rā makatāmayana. Iwui vang na unfit na. Iwui vang na jidala. Maram maleila nana i hiyākha mayangpaidi ma. Khiwuivang maram maleikida. Iya kachangkhat nali ningkachailāka. Da khi maram khala hānglu jidala. Hey, don't touch me. Okay, awon. Kachangkhatla. I thuihaira. School manang mara de. Nang ngai khanda ungno. Khanda. Iya pamra. Nava kuti de sai ka akhri break ji. Ningraka pamra da chimanga. Ungda iya hili pamra. Ya khanai de. Ai, da zani da tam ya. Ai, ai, da ya ya. Nana. Ya. Na da da da. Ne ya da ya. Thousand times I love you. Morning, sir. Morning, morning. Awon. Nali arui to nashāvāna kakhar chi khi vangda. Hāngkahaiya, na kala hāngkahaiya. Hāngkahai di maningde. Hāngkazangno, khi maramwui vang, ya kakhar mihaoda. Ini maleishipaimara da kakhar leira. Chithāda hānglu, chithāda. Kha maleishipaimara jilaga, tuition va tāngasakta. Kha leikashi eina tuition ngatei hāngrasha. Yo. Tuition chili leikashila zangda khanila. Chi iya matheimana, nana ojā dala, nana theida leira. English grammar li part of speech akhum kayākha sāda khai? Khani. Khi mangaida? Ya, active eina passive dala. As, mangkhamui. Voice kaji ningla. Thākha, I love you kaji hi passive voice li onra. I love you jikha, you love me jira dala. Ngai jang. English grammar va tanna. Geography va tamsel jo. Phai. Chiwui vang Japan li birth control hi phaolāk kahai khala. Da, sir na ya ishi class li lairik tamsel manglaga, ili yangrāda, ngathumda khangalei chi khiwui vang to. Nina ngan ngan suna. Ni chida. Birth control, birth control. Birth control jikha, nao chungda pharākhavai chi jire. Mami, jang. Geography va tanna. High maths va khat diao jo. 5 into 2. Kayākha thak, thak, thak. Two. Thak. As, as. Five. As. 10 na, 10 na, 10, 10, 10. Thākha minao, na ili kayākha leishikhala? Thousand times I love you da hāngpai ve amisha. Thousand